Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Federation of Rohingya Activist Group or membar hozorot ókkol, siyasotdan ókkol, danicwar ókkol, admin hozorot ókkol, beggúnore añár torfóttu salam ar dua. Óta group maze añí beggún no fúni, e haddán de mani, maincé refer goré de, yá, tumi añí ekká sai de, añáttu edún time nai de, edún group dise, ere gori de, hom sai, honnán sai, honnán sai, ei hísabe maze añáttu edún, yáni añáttu dusra ham ókkol gori de así. Yián dise mani ki, yá, Mahamud Nur sáb, RBC, ki time hola na, refer gori de, hoiye cánti ase mani Mister Rohidullah sáb ase mani ki, hí tai duwa clip gori dilam dehá zar. Te añí ufor hán zai zai video. 1 minit 24 second nan de fúinni. Uni bare kengói tama. Rohingyar hók faibálla buli hoór, búllu duna duni no goríbálla hoór, idú hono in aire 9500 hati maze, añár gua mail darma foitane hoór deri, ya bicí beggún fisótti óibo deri en hoór. Ite hoór de hotá maze ze, híte hotá híte hono mikká ase, etminan no far diya, biyossan mikká ói giyé, añára Rohingya hotá maze biyossan ói giyé. Itar hotá maze hono etminan no far diya hílan gori hoi dar goi. Kiyólla ekkán de se, ekkán maze ekkán hákikot asé, hár hamor hákikot asé. Kiyólla gora foredde hoór yián, yián buror maze kiyólla tiya foredde, kiyólla goredde, kiyólla dura duri goredde. Yiánor hákikot ki, yián foila saá foribo. Hár hamor maze ekkán hákikot táke. Tóile hí hákikot tán zodi hoi no faille, tui kengori de siyasot goribo. Siyasotdan ókkol tui ze e hotá mani hamiskon ba hori, e hamor maze yiánor faida ar ki ar nuksan ki? E hamman goille ki faida óibo? E hamman no goille ki nuksan óibo? Híyan forok gori de cuni loi fara foribo. Añára goto haliya ase, NDPD party maze ase, añáre dawot diye, beci manúc joma óiye, ere hotábattá bout kessú hoó óiye. Toi ere añí ase mane ki discuss goijjí, ere añí ase de tarar loge discuss goijjí. Toi tará ase MP, kunnú kunnú thíyaibo, kunnú kunnú loibo, kehen goribo, hon zate hár diye kehen óibo, hé hísabe diya. Tará ase, ek ekzone ek ek kisimor nozoriyator uore ase discuss gori giyói. Toi hone hoiba, hone hoiba, bout zon saide de, añáttu hoito mone hoódde hotá híyan de honikka hoi no aiyér. Honikka hoi aile ze añáttu ar hoó no forer, hé moridde bout sailam. Tui sai fare ze honikka ze hotá híyan no aiyér. Tará MP thíyaibar hí duari maze ze manúc select goribar duari maze hotá asóle no aiyér de hétla, ar fite aiyér de. Tóile ar kunná hoiba, ar kunná hoiba, kunná hoiba hoide hoide mogorib biti gore, mogorib nomaz ere foillam diri. NDPD maze. Tóile ze añí hoódde tuwa gori añí de. Tóile añí yó duiya sere hoi na tóile beggúne hoór. Tóile añí híyan de tóile añí hoódde tuáñra edún discuss gori ere za, za hín ete hoiyó de here maze. Hotáre hotá fúrai giyói, añáttu hotáre hoibar nai, mogor añáttu diyan hotá hoibar to mone gorí fúrai diyan. Ei diyan hotár maze ze, ei election or la ase, añára Rohingyar hókolla buli de diyan añí hotá hoiyum. Ei diyan de mane ki onora ase mane ki, hámaha, hámaha, yián abba añáttu ze guarantee de añí yián tuáñra dóngso gorir. Tuáñra mane noile no faille, tuáñra ase party ore no lage añáttu de. Ki buli hoile añára 1930 óite cúru gorí. Bormar maze election cúru óiye de, 1930 óite cúru gorí óiye. Híyot tóite añára Bormar maze ze Rohingya Musolman de ze Arkanot asé, ítara bút diyó faijje, bút loiyó faijje. Mane ki, añára maincé bút diyé. Tar baste hér maze amotte asé, election maze thíya edde, bút tó loiyé, minister óiye. Toi añárar maincór bútottu minister óiye asé, añárar maincóttu ze mane ki UNG óiye asé, Sultan Mahmud, Pinya nicce mare Education and Higher Department Minister. Toi hénnan asíl niya. Toi hénnan asé Rohingyar ti, ibá Rohingyar kudurotti uccé de uri edde mane ki, Rohingyar ti minister óiye de hénnan asé. Ar Bormar de mane hókumotor bútore uri aiccé de hí zobanar maze de mane ki Musolman minister ókkol asíl. Azani Boshu Aung San loge kurbani óiye de hér bútore yó Musolman asé. Musolman yián de ekkán Rohingyar hotá ti bezinna mari ti yián de ehór hotá Barmikká aiyí goiya, híyan ekkán hoi dina golai diyé de. Kala buzi ait faribella. Ne Win e de se, yare, e motta asé, yare utu kha, yare, president Htin Kyaw bafore mate de, ya lekibella hoiye, ar híta aró ya ókkolore mateiye. Historian ókkol matai, añára hoóde Bormar history uggwá hoóre fura gori leho, hén buli hoóidde Ne Win e zimma diye. Ne Win e zimma diye hélla, hí history híba lekibella buli de. Tará goijjé de híba history lekíye. Lekí complete gorí de Ne Win e tuli diye, Ne Win e foriba tar matá hóraf ói giyói. Añí toré Bormar history hoiyí de. Tui de kollar history hélla lekkíyot. Toré Bormar history hoóde lekí hoiyí de, ere tui kollar history lekí hoiyí de no, hén buli hoi. Hítare ze mane ki, hénnan hoiyé. Ki history ot hoódde. Añára Bormar history ki de? Here Bormar history lekíle kollar history no, kollar fa no óile Bormar history piya ói giyói. Bormar history piya ói zaibo goi, hóraf ói zaibo goi. Hore kolla sára Bormar history ói no faribo. Hú anno tami óite, pagemi óite, pik tumi óite, hú, e dile azu óite cúru gorí óite Bormar maze óite Musolman ókkole, Bormar maze nizor ya ókkol maze zar zar patótti se zar zar mukale tere ze hár hár kamor maze Bormar maze Musolmane anjam diyé de. Larai dile Musolman asé. Hono ar dusra hamor maze Musolman asé, azai loiyé Musolman asé, Musolman sára Bormar maze hono kaya no. Yani ki baijja Bormar maze Buddhist dormo buli hoódde. Zibani Buddhist dormo buli hoór, híbar ze hítara Buddhist dormo ze tar thongotti ze ani edde betta bitti hoóre hítara riya. Betta bitti hoóre hítara re ze hín Musolman ókkol. Ai ar Musolman ókkol hítara re pailuwan, pailuwan ókkol. Hítara ze tar thongotti mane ki hítara bahadur ókkol ze mane ki hítara but ani diye de, Bormar maze ani diye de. Hí no Musolman. Tara ehón but puja gorédde, ze tar thongotti hí buror ya iba ani diye de híba yó. Betta, betta, betta hoóde hítara ya ani diye de. Buijjó niya? Toi tuáñra hoóite asé de history ekka beci gorí leira gora foribo, beci study gora foribo. Toi hénnan ze Bormar maze, Bormar history saile Musolman sára history lekí no fare. Toi hotá hoilam de hí ehón añáráre hárami gorér de, hítara dormo forok goi hárami gorér de, era añárar hók, añárar kún, añárar beci asé. Añárar, tará ze Bormar zen, e hók asé, añárattú hók asé, tarattú ya ói giyói de, bolbola beci ói giyói. Etolla tará asé, miyomikká zar goi de. Toi hái rakí do. Yián hé durottí, añára ikká aiyí. Toi añí hoóidde yián di, Rohingyar mane ki, ita añí hoóidde mastor Enam sáb goré híba, hoódde ki, ki dileó ki óil, no dileó ki óil. Héen ke tui hoilai de ehón, há? Tui uggwá mastor buli hoóidde, hé na, kunnare añí ki mastor hoi no fari. Tui e hotá hán hoiyóre toóde becabi boro, boro golti ói giyói, yián de sáza foribo. Añárattú MP thiyai faro no faro, añí hotá háli hoiyé, tuáñra MP thiyó no thiyó, añí hán de mane ki MP ói faro no faro, hán añár dema hon nai. Tuáñra MP ói faillé faro, no faillé no faro, kiyólla maáñs de eddúr giyói Bangladecót. Toi tuáñra MP faiba de no faiba de hán hotá no. Mogor Arkanor maze zedún manúic asé hín, beggúne ese añárar manúic hín bút di fara foribo. Ar zidane zere giyói, gair mulki maze, Bormar basinda hísabe maze, eto refuji ókkol asé. Egún beggún de mane ki bút di faribella tuáñrar uore zimma asé. Tuáñra lekó, lekó. President lekó, state council lekó, nainge degat maze embassy ókkol lekó. Tóile añára ze bút gorí hán ki hoibo né? Mastor Enam sáb, tuáñre hoóidde bút gorí hán ki, tuáñra hoót faila né? Tuñí Ruáingar hók sóiya, tuñí 3 minit 15 sekendor moiddé tuáñr hotá lot faiyí dé ki, añárar hók faibolla zoruri dé hoódde hotá híyan. Tuñí nize hoódde hók faibolla hoór, búl hoilé duwari gorá foribó buli hoór. Tuñí ze Bormar moiddé ehón elekcon ódde híba, bút di faillé motro tuñí nai eta. Tuñí decóitta, decór hók faiyó diya. Decór hókor bútore ekkán hók de ze ki, tuñí bút di fara foribó decóitta. Tuáñttú górot de ta gom siní dá foribó. Moltu cúmare hoñs gorí te gom siní. Ín naizade ókkole no fa. Naizade te gom siní di no faribó. Naizade e Bormar moiddé bút di no faribó. Tuñí bút di faro ná, híyan ekkán sóbutor, naizadar sóbutor bútore ekkán sóbut. Aññí hétolla goto háliya hoilam. NDPD moiddé ze, ya óiye de goto háliya ki bar? Goto háliya ete mane ki 10 tarík diya. 2020 Julai 10 tarík. Ibár moiddé hoiyí de ki, aññí tuáñre manúic, añára Ruáingga ókkole bút di fari hén, añára bút di fari hén, añára híyan de, añára decóttar hók failam diya. Tuñí zodi decótte tuáñra manúic zodi ze surotor moiddé Bormar bútor moiddé di faijjó hoilé tuñí yián daba gorí faribá de, Bormar moiddé bút diyó 2020 Julai moiddé ze diya, Novembor 8 tarík moiddé óiye de bút híba, elekcon híba moiddé bút diyó, híyan hoilé, híyan sóbut óile ki, i decóttari. Tuáñra toóu de ki, zita ni hétolla añára dolil de ki, manúic hín beggún sa. Bangladec de, ede manúic ókkol hín, beggún bút diyé de manúic ókkol. Hítarar mane abe abdal mane babdar nosol ókkol sa. Hítarar mane Yongsu moiddé, Rengunor Yongsu moiddé, tará de mane ta Gonsingor moiddé asé. Toi esób jinis ókkol thóon nan. Esób jinis ókkol mane ki, decóttar sóbut, tuáñra tuáñra futu táile hé no, tuñí futu hé no aijja zeli óiyo, tuñí ere moiddé bout kessú táto, ere moiddé tuñí decóttar ta Gonsingor hín asé, bút diyóre lis asé, tuáñra mane ki ere moiddé aró kessú asé, ere geram loi, así dari geram ókkol asé, búiyor koronca asé, reza asé, ín beggún tuñí ei decóttar na tuñí dóri faijjó. Aijja Saudi Arab asé, ítara ekka ki ekka, hoñs fara ekka dóri fare na, ítara hé decóttar ya, uán fain gorí, yang fain gorí, hí ere moiddé decóttar ói decóttar hín tái fare, hín táile decóttar ya, hudó futu táile decóttar fare no. Tuñí decóttar, naizada uggúa, foreigner uggúa, ekkan bui kine de koronca ekkan ói no faribó. Buzá né? Hétolla hé gun. Siyasot bede hínor hoóre hákikot ekkán ekkán hákikot ki, ín ín jinis ókkol thóon nan, añárattú ise mane ki decóttar hók buli hoó, tuáñttú uthi hétolla, ín dise mane ki añáráre gór furai di félle, decótte dunai di félle hoóde ín, ín dahái no fari félle, ín tar jan loi dunai dok tuáñtte hoñs fara ekkán hoóde dóribo goi. Tará goijjé de hotá híyan, hétolla ICJ moiddé dunai aññí hoiyí hotá liya. Egún jinis ókkol beggún mane ICJ moiddé sual gorí gorí aibo, ekkán ekkán sual goríbo. Ek zomanar moiddé radio station Rohingya zuban loi broadcast goijjé óine. Tuáñra encyclopedia moiddé asé Rohingya asé de óine. Tuáñra iskulor dise, curriculum moiddé Rohingya buli ze leká asé de óine. Kolejor moiddé kitabor moiddé Rohingya buli ze foraiyé de óine. Te héndilla héndilla aññí tuáñre ekkán muktasor gorí diyé. Te egún de mane ín asé de óine, ín beggún ICJ moiddé juab diya foribó. Te tuáñra to akérotte ze mane ki 82, naingeda ude banai edde. Te sijillo banai edde, e komore decóitta di, gai decóitta banai feli, 144 uwar se national ethnic asíl hitti se 135 banai fello de, kom ibare háñde fello de, tuáñra ni. Hotá híyan akérotte aibó. Hétolla, mastor Enam sáb, ki, faile ki no, fail, fa foribó de híyan. Hí hók híyan de, tuñí decóittar bútore ekkán híyan right óile ki, tuñí bút di faijjó de híyan, tuñí ei decóittar hók óiye de híyan. Hétolla aññí hotá bicí lamba ói giyói, hotá bon gorí feli di. Te hotá aññí mane ki, zeddúr bare heddúr decóitta híne, mane bút di faribálla kucíc goró, baáre asé de hítare yó bút di faribálla, decóitta ókkol bút di faribálla. Búrot thíyai faille yó hítar bút loi faille, bút amattá di faille loi yó fare. Te loi faille manúic de, añár manúic de sotti san ói giyói. Bút foggúa no foggúa, honó kiyá híyan dusra hotá. Foila añárattú bút di fare de híyan de se. Beggún ottú kucíc gorá foribó, añárattú hétolla híyan dura duri gorá foribó de, ere mane ki, bút di fare foribó añárar manúic ottú. Bút di no faille zeddúr fare heddúr dura duri goró. Te ere añárattú edún en gorá foribó, on gorá foribó, talim torbiyot hín, ei de dusra hín, zar zar laine te de. Begom Afsar sábe fura nomás fori de bad koi, ya, mosjidot táki héen no hoó. Zindigi yó gora foribó, biya cádi yó gora foribó, al saiz yó gora foribó. Beggún hoiyó ni? Toi Kuranor maze de mane, "ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ura Allah mane ki nomás forito hoiyé de, ebadot goitto hoiyé de. Tóile al saiz gora foribó ni no? Hotá beggún asé ni? Kuranor beggún asé to. Toi yián buzí faro de. Añí mane beci lamba ói zargói. Yián óilde ki decór bútore zitara ni asé siyasatdan ókkol, ók, yá to no zanók, zanók, beggún e hotá malumat goribo de, añáttu yá búrot taim aiccé de, kengori asé hítara buddí faijjum. Baáre zitara ni pasport loi aigói, hítara yó asé mane ki, añár hohá de buri hoi tai asé, kucíc gorí de, embasir maze zai de, tar cotime de, dibella buri híyan kucíc goró, añárar maincóttu de hí elóm nai de ella, hín demak maze kucú nai. Nizottú mane fura fuisa hamaile noóibo. Ya fuisa hílan hamai de ham no goré hélla aijja eri ila ói de. Añárar maincé age asé, hono maincé dhoóñr uore óile tar gucítte tar fuisa no, ar zoiyot fua táile tar matá báñgi di fele. Héilan goijjé de, aijja añáttu asé, héilan de gór duar zoli de dá foijjé de. Accá, añí hotá eddúr buz gorí, buz gorí aró siyasatdan ókkole báfo, bút goré híyan de mane ki, añárar Ruáingar decóitta raitor bútore ekkán rait híyan. Tar gonsini ókkol táa foribó, decóitta raitor bútore híyan. Futu ókkole faa foribó, decóitta raitor bútore hín. Hétolla siyasatdan ókkol beggúnottú báfa foribó de ki, añáttu ei októt aibóre bút, 2015 maze añára song song ói goi. Zodi ibá to song song ói gele goi, añára nai edale beci dure fori diyum boi. Híyan fori no dibella goi, zeddúr fare dir goto bar ki gori híyan, ebar maze añára recover gori fari fari bella gori, beggúnottú kucíc gora foribó, híyan tai kucíc gora foribó híyan. Añí ere hotá abar beggúne hoiyi, tuáñra bari saiba to beggúne kucíc gori de, bút di fara foribó, fara foribó. No faile fari nang goró, noile tuáñra zikket gori goró goi. Tuáñra MP sai faro no faro, híyan hono guarantee nai. Mogor bút di fara foribó, híyan guarantee lowa foribó, tuáñrattú zimma lowa foribó, tuáñra zeddúr duri fare duro. No dile, héñtte no de de híyan, tarar kusur loi híyan o ICJ taimor fore uçíbo. Añí híyan loi, híyan advice di, aijja onorare híyan discuss gorí híyan hoi, hotá beci lamba ói goi, mazorot céc, hotá híyan bout zaga duribo. Hétolla bóli ekkán añí milai dilam de, beggúne ese mane ki ekkán lamba ói bóli, duk no faiba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, e Cáhidu.